Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Экспресс-асаннесем 100 ытла ҫемьене пулӑшнӑ. Халӗ вӗсем пирки пӗтӗм Раҫҫей пӗлет. Чӑваш, тутар, мӑкшӑ, вырӑс, Каҫал тӑрӑхӗ пултарулӑх ушкӑнӗсене пуҫтарчӗ. Кунта наци юрри-ташшипе алӑ ӑсталӑхӗн ӗҫӗсен «Урамай залида» фестивалӗ иртрӗ. Сиенлӗ пултӑранпа кӗрешме кӑҫал пуҫласа укҫа уйӑрнӑ. Муниципалитетсенче вара мӗнпур майпа усӑ кураҫҫӗ. Республикӑра пултаруллӑ та ӑста ҫамрӑксемшӗн малалла аталанма майсем нумай. Тӗрлӗ конкурс ҫамрӑксене ҫул уҫса парать. Пӗлтӗртен Чӑваш Енре ертӳҫӗсен ушкӑнӗ конкурс иртет. Кун пирки Олег Николаев Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Патшалӑх хуҫалӑхӗн тата службин академийӗн Патшалӑх управленийӗн аслӑ шкулӗн кадрсен тата хаклав факультечӗн деканне Илья Шибуракова каласа пачӗ. Конкурса пуҫлӑхра 3 ҫултан кая мар ӗҫлекен, 55 ҫул тултарман, судпа айӑпланман аслӑ пӗлӳллӗ Раҫҫей гражданинӗ хутшӑнма пултарать. Кӑҫал ку тупӑшӑва лекес текенсем утӑ уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен кирлӗ хутсене тӑратма пултараҫҫӗ. Финала тухнисене тӳрех республикӑри ертӳлӗх кадрсен резервне кӗртеҫҫӗ. Ҫамрӑксене ҫул уҫакан тепӗр конкурс – ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ. Хӑна тӗрлӗ регионпа пӗрле ӗҫлесе опытпа паллаштарнине каларӗ. Чӑваш Енрен те ҫӗннине илме май пуррине пӗлтерсе Илья Шебураков регион ертӳҫине ӑслӑлӑх ӗҫӗсен ҫӗнӗ кӗнекине парнелерӗ. Аслӑ шкулпа республика ертӳҫисене хатӗрлес енӗпе пӗрле ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Вӗсем ҫемьесен, аслӑ ӑру ҫыннисен, ачасен ыйтӑвӗ-нушине хӑйсен чӗри витӗр кӑлараҫҫӗ. Сӑмах социаллӑ хӳтлӗх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫинчен. Вӗсем паян професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансене республика ертӳҫи Олег Николаев та саламларӗ. Чӑваш Енре социаллӑ хӳтлӗх пулӑшӑвӗ паракан 43 учреждени. Пӗтӗмӗшле унта ултӑ пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Вӗсем пурте йывӑрлӑха лекнисен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен тимлӗхӗ иксӗлми пулнӑран ветерансемпе сусӑрсем, нумай ачаллӑ ҫемьесем йывӑрлӑха ҫӗнтерме хал ҫитереҫҫӗ. Уявпа саламланӑ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫре палӑрнисене сумлӑ наградӑсемпе чысларӗ. Республика шайӗнче иртнӗ професси ӑсталӑхӗн конкурсӗнче палӑрнӑ социаллӑ ӗҫченсене те ҫак кун уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗҫ. Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центрта йӗркеленӗ «Экспресс-асанне» проект Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Кукамай волонтерсем социаллӑ ӗҫченсен кунӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин йӗркеленӗ видеоканашлӑва хутшӑнчӗҫ. Антонина Орлова кулленех Димӑна шкула ӑсатса ярать, уроксем пӗтсен кайса илет. Ӗҫлекен ашшӗ-амӑшӗшӗн ку питех те курӑмлӑ пулӑшу. Шупашкарта пурӑнакан Леонтьевсен ҫемйинче пурӗ тӑватӑ ача. Вӗсемшӗн пуриншӗн те кӗске вӑхӑтра Антонина Леонидовна ҫывӑх юлташ пулса тӑнӑ. Питӗ лайӑх килӗшет. Дима та питӗ итлет. Ирхине тухса каппӑр та кӑнтӑрла килетпӗр тенӗ пек. Шкул пирки эп унтан та мӗскер турӑр теп, мӗскер ҫыртӑр. Хӑшне задачӑсем шутлатпӑр, примерсем шутлатпӑр ӗнтӗ. Паян кукамай-асаннесем тӑван ывӑл-хӗрне ҫеҫ мар, пач палламан ҫынсене те пулӑшма вӑй-хал тупаҫҫӗ. Ачасене садике ӑсатмалла е шкултан кӗтсе илсе уроксем тумалла-и? Асанне-волонтерсем тиркесе тӑмаҫҫӗ, ҫемьесене усӑ тунишӗн хӗпӗртеҫҫӗ ҫеҫ вӗсем. Паянхи куна пирӗн 47 экспресс-асаннесем. Нумай ачаллӑ ҫемьесенче, пӗччен пурӑнакан хӗрарӑмсен ҫемьесенче, ҫемьере инвалид ачасем пурри ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Кратковременный уход теприн те пӗр. Килти родительсен ӑҫта та пулсан каймалла пулсассӑн пирӗн ҫак экспресс-асаннесем ҫак семьена пырса пулӑшаҫҫӗ. Ну, маларах тепӗр кашни экспресс кашни ватӑ ҫынна ҫемьена яраймастпӑр. Ҫавӑнпа та малтан пирӗн психологсем Психологсем ҫак ватӑ ҫынсемпе калаҫаҫҫӗ, вӗсемпе тестировани малтан ирттереҫҫӗ ӗнтӗ. Ачасен кӑмӑлӗсене мӗнле пӗлнине тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн кӑна вара эпир пирӗн асаннесемпе ҫемьесем пӗрле паллашса пӗрле ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Алевтина Иванова ӗмӗрӗпе медицина тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Ачисемпе мӑнукӗсем ӳснӗ. Ҫавӑнпа та «Экспресс-асанне» проект пирки пӗлсен тӳрех унта хутшӑнма шутланӑ. 2016 ҫултанпа тивӗҫлӗ канури кинемей йӗкӗреш арҫын ачаллӑ ҫемьене пулӑшать. Ҫулталӑк ҫурӑлскерсене пачӗҫ вӗсем. Кайран, малтан, конечно, йывӑррах пулчӗ ман вӗсемпе, потому что вӗсем иккӗ ведь, пӗччен мар. А амӑшӗ пӗччен пӑхать ҫав ачасене, ӳстерет. Ачисене питӗ юратса пӑрахрӑм. Вӗсем мана похожи даже. Потому что психолог подбирать тунӑ пире, пире валли ӗнтӗ. Выляма тухсассӑн даже ҫынсем калатчӗҫ, ай-уй, мӗнле пӑх-ха, ачисем те, внучек, внукӗсем те бабушка пек похожи, мӗнле тетчӗҫ. Вара тӗлӗнсех каяттӑмччӗ. Баба Аля теҫҫӗ мана, баба Аля теҫҫӗ. Чупаҫ кураҫҫӗ те мӗн урамра ҫӳренӗ чухне. Эпир баба Альӑна куртӑмӑр. Эх, чупаҫ ман пата. Ыталаҫ, чуптӑваҫ вӗсем. А эп питӗ савӑнап ҫавӑншӑн. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин социаллӑ ӗҫченсен кунӗнче асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансемпе видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗ. Эсир тунӑ ӗҫ пархатарлӑ, ҫынсене куллен тӗрлӗ пулӑшу паратӑр, пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсемпе тӗл пулакансене тимлӗх уйӑратӑр терӗ. Уйрӑмах ку пандеми вӑхӑтӗнче палӑрнӑ. Патшалӑх енчен те социаллӑ ӗҫченсене малашне те пулӑшса пырассине палӑртрӗ Президент. Чӑваш Енри экспресс-асаннесем ытти регионсемшӗн те ырӑ тӗслӗх пулса тӑчӗҫ. Проект ӗҫлеме пуҫланӑранпа Чӑваш Енри волонтер-асаннесем 127 ҫемьери 161 ачана пӑхма пулӑшнӑ. Паян та вӗсем ҫак пархатарлӑ йӑлана малалла тӑсаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫураки ирттернӗ хыҫҫӑн канса илме вӑхӑт та пулмарӗ. Паян хуҫалӑхсенче хӗрсех выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Хирсенче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулма пуҫланӑ. Хальлӗхе ҫак ӗҫе 7000 яхӑн гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Кӑҫал выльӑх апатне хатӗрлесси ир пуҫланчӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне 300 ытла гектар ҫеҫ ҫулнӑ. Хальлӗхе 13 районта нумай ҫул ӳсекен курӑкран утӑ тӑваҫҫӗ. Патӑрьел, Канаш, Елчӗк районӗсенче ку ӗҫе пин ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑксене ҫулса пин ытларах тонна янтӑланӑ. Пысӑк пайӗ, 300 ытла тонни, Елчӗксен пайӗ. Сакӑр районта сенаж тума пуҫӑннӑ. Хальлӗхе пӗтӗмпе 15 пин ытларах тонна техӗмлӗ апат хывнӑ. Паян хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫумкурӑкран тасатаҫҫӗ. Ку ӗҫе 117 пин ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 27% ытларах. Елчӗксем ку енпе хастар ӗҫлеҫҫӗ. 16 пин ытла гектар ҫинче ҫумкурӑка пӗтернӗ. Комсомольскинчи тата Шӑмӑршӑри хуҫалӑхсем ку ӗҫе пуҫӑнман-ха. Ытти ҫумкурӑк усӑллӑ ӳсен-тӑрана ҫитӗнме чӑрмантарать пулсан пултӑран ҫынна сиен кӳрет. Чӑваш Енре пушӑ уйсенче юханшывсем, ҫулсем хӗррипе ирӗклӗ ҫитӗнет ҫак тискер ӳсен-тӑран. Республикипе 300 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкне юрӑхсӑра кӑларать. Унпа кӗрешме хыснаран кӑҫал 9 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Халиччен ӑна алӑ вӗҫҫӗн кӑкланӑ. Малашне вара хими хутӑшӗсемпе тӗп тума пуҫлӗҫ. Каҫал тӑрӑхӗнче Кӗтне юханшывӗ ҫывӑхӗнче кашни уйӑхра ҫак сасса илтме пулать. Ятарлӑ тум тӑхӑннӑ ҫынсем пултӑран уйне ҫулаҫҫӗ. Комсомольски ял тӑрӑхӗнче наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑран 8 гектар ҫинче алхасать. Эпир паянхи кун те вот ӗҫле пуҫларӑмӑр алӑпа ӗнтӗ. Химикатсем пока усӑ курмастпӑр, мӗншӗн тесен эпир мӗншӗн тесен ытларах пирӗн ҫак ӗнтӗ борщевик вӑл сосновский борщевик вӑл ӳсет шыв хӗррисенче, шыв хӗррисенче унта химикатсем усӑ курма юрамасть. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир эпир кунта усӑ куратпӑр ҫава, триммер тетпӗр, ҫавӑн пекех кӗр ачасемпе халӑхпа ҫавӑн пек эпир паян кун борщевика ӳсме памастпӑр ӗнтӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи сиенлӗ курӑк ытларах Комсомольски тата Александровка тӑрӑхӗсенче ҫитӗнет. Район центрӗ ҫывӑхӗнче вӑл 2 гектар ҫурӑ ытларах лаптӑк йышӑнать. Паянхи кун эпир ҫак Комсомольски сали ҫумӗнче, Кӗҫӗн Каҫал ялӗ ҫумӗнче борщевик Сосновский борщевикӗпе кӗрешетпӗр. Трофимов Павел Николаевич индивидуаллӑ предпринимательпа договор алӑ пусса ҫирӗплеттӗмӗр. Хальхи вӑхӑтра ҫак ӗҫе пурнӑҫлать те ӗнтӗ ҫак индивидуаллӑ предприниматель ӗҫченӗсем. Пирӗн тӗллев ӗнтӗ вӑл малалла ҫак куршӑнака, ҫак борщевика малалла сарӑлма памалла мар. Ҫавӑнпа эпир кунран-кун кӗрешетпӗр унпа. Паянхи кунпа кӑна чарӑнмастпӑр. Кашни уйӑхра, кашни вӑхӑтра ӑна тӗплеме тӑрӑшатпӑр. Пултӑран чечеке ларнӑ чухне наркӑмӑшлӑ сӗткенне тата та ытларах кӑларнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ку ӳсен-тӑрана тӗкӗнсен тепӗр темиҫе кунтан ӳт пӗҫертнӗ евӗр хӑмпӑланать. Сӗткенӗ куҫа лексен суккӑрланма та пулать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пултӑранпа кӗрешессинче кӑҫал пысӑк ӗҫ-пуҫ тумалла. Пур районта та ятарлӑ ушкӑн йӗркелеҫҫӗ. Вӗсене наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑранпа кӗрешме кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе, сыхлав ҫи-пуҫӗпе тата химикатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫакна валли уйӑрнӑ 9 миллион тенке пултӑран алхасакан муниципалитетсене ҫитернӗ ӗнтӗ. Анчах та пӗр ҫулта хаяр пултӑрана пӗтӗмпех тӗп тӑвасси иккӗленӳллӗ. Ҫавӑнпа 2022-мӗш тата 2023-мӗш ҫулсенче те хыснара ҫичшер миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑвараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Николай Скворцов. Ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин 20-мӗш съезчӗ иртӗ. Шӑпах унта Патшалӑх Думин ҫитес суйлавне кам хутшӑнассине палӑртӗҫ. Чӑваш Республикинчен пухӑва кам каяссине конференцире пӗлтерчӗҫ. Партин Чӑваш Енри уйрӑмӗнчен 7 ҫын хутшӑнӗ унта. Республикӑри районсенчен 108 делегат хутшӑнчӗ конференцие. Пухура съезда каякансене палӑртнипе танах йыша ҫӗнӗ ҫынсене илчӗҫ. Парти хашакӗнчи суйлав кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Кӑҫал унта халӑхӑн 5-мӗш пайӗ хутшӑннӑ. Ку иртнӗ сасӑлавринчен 4% ытларах. Ҫакна суйлава электронлӑ майпа ирттернипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кандидатсем те хастартарах пулнӑ. Калӑпӑр, Патшалӑх Думин депутачӗ пулас текенсем 31-ӗн. Патшалӑх Канашне кашни вырӑна 7-8 ҫын хӑй кандидатурине тӑратнӑ. Кирек мӗнле пулсан та партин пӗр тӗллев саккун кӑларакан органсенче партин ыттисенчен ытларах сасӑ пухмалла. Конференцире халӗ пурнӑҫа кӗртекен проектсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ача сачӗсем ҫӗклесси, фельдшерпа акушер пункчӗсем хута ярасси, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пуҫарнӑ проектсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнӑ. Вӗсен тӑсӑмӗ шкулсем тӑвасси тата ялти поликлиникӑсемпе фельдшер пункчӗсем валли специалистсем хатӗрлесси. Парти хастарӗсем Раҫҫей Президенчӗн пуҫарӑвӗсене ырланине те палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, вӑл шутра ача кӗтекен хӗрарӑмсене пулӑшасси тата тулли мар ҫемьесене хавхалантарасси. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин хастарӗсем съезд хыҫҫӑн тепӗр хутчен пуҫтарӑнӗҫ. Конференцин иккӗмӗш тапхӑрӗнче съездра палӑртнӑ тӗллевсене тишкерӗҫ, Патшалӑх Канашӗн суйлавне кам хутшӑнассине палӑртӗҫ. Касса аппарачӗпе усӑ курни бюджета налукпа пуянлатма май парать. Усламҫӑсене вара вӑл ытлашши тӗрӗслевсенчен хӑтарать. Ҫак тӗллевпе налукҫӑсем пасарсенче, лавккасенче тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Как у вас осуществляются наличные денежные расчеты с вашими покупателями? Какие документы вы им выдаете при оплате? Кассовый чек. Пӗлтӗр налук инспекторӗсем тӗрӗслеве тухман. Кӑҫал вара вӗсем ку йӗркене каялла тавӑрнӑ. Сутуҫӑсем рейда тухнӑ налукҫӑсенчен хӑрамаҫҫӗ, мӗншӗн тесен пур документ та алӑ айӗнчех. Темиҫе ҫеккунт касса аппарачӗ паракан чек тӑрӑх йӑлтах пӗлме пулать. Чек коллекци. Пасарта улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ, канфет-пӗремӗк, тем тӗрлӗ тавар та пур. Йӗркене пӑхӑнса ӗҫлени сутуҫӑна та, туянакана та тивӗҫтерет. Чек тӑрӑх кашни таварӑн хакне, ӑна кам тата хӑҫан сутнине йӑлтах пӗлме пулать. Тавар килни, кайни питӗ лайӑх курӑнать. Заказ тума та ҫӑмӑлтарах. Веҫ аван, лайӑхах ӗҫлетпӗр. Налук инспекторӗсене хальхинче саккуна пӑсакансем лекмерӗҫ. Камӑн-тӑр кӑлтӑк пулсан та вӗсем пакунлисене курса алӑкӗсене хупса ӗҫ вырӑнӗнчен кайма ӗлкӗрчӗҫ. Анчах налукҫӑсем пӗр тӗрӗслевпе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ. Кӑҫал рейдсем ҫине-ҫинех пулмалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Игорь Зверев. Чӑваш Енре ҫуралнӑ, халӗ Раҫҫейри ытти регионта е ют ҫӗршывсенче пурӑнакансем пӗр сцена ҫинче пухӑнса чӑваш халӑхне хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Шупашкар хулинче ентешсен «Ҫӑлтӑр» ушкӑнӗ иккӗмӗш фестиваль иртет. Йӗркелекенсем кӑҫал 3 концерт лартма палӑртнӑ. Фестиваль классикӑран пуҫласа рок таран концертпа уҫӑлчӗ. Куракансем чи малтанах Михаил Глинкӑн «Руслан тата Людмила» оперинчи увертюрӑна итлерӗҫ. Дирижер вырӑнӗнче Беларуҫ Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Виктор Бабарикин. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче унӑн кукамӑшне Беларуҫрен Чӑваш Ене ӗҫлеме янӑ. Кунтах вӑл качча тухнӑ. Чӑваш Енре тӑвансем пурӑнаҫҫӗ манӑн. Юлашки хут кунта 5 ҫул каялла пулнӑ, тет Виктор Владимирович. Дирижерпа пӗрлех Беларуҫрен Чӑваш Ене паллӑ сӗрме купӑсҫӑ Олег Паулӗ тата пан флейтӑпа калакан Игорь Левчук килнӗ. Ентешсен «Ҫӑлтӑр» ушкӑнӗ фестивале кӑҫал 16 ентеш хутшӑнмалла. Кӑҫал пирӗн пандемине пула ӗнтӗ нумай ҫӗршывран килсе ӗлкӗреймерӗҫ. Икӗ ҫӗршывран анчах Эстонипе Белоруссинчен пулаҫҫӗ хӑнасем. Раҫҫей Федерацийӗнчен вара нумай хуласенчен пулаҫҫӗ. Екатеринбург, Хусан, Чулхула, Мускав, Питӗр тата ытти хуласенчен те тейӗпӗр. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗш тата 23-мӗшӗнче тата тепӗр икӗ концерт пулӗ. Унта музыка инструменчӗсемпе калакансемпе пӗрлех юрлакансем те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Каҫал тӑрӑхӗнче Урмаел ялӗнче тӗрӗк тӗнчин йӑлана кӗнӗ культура фестивалӗ иртрӗ. Урамай залида ятпа палӑрнӑ уяв кӑҫал 10 регионти пултарулӑх ушкӑнне пӗрлештерчӗ. Тӗрлӗ наци юрри-ташшипе, ал ӑсталӑхӗн ӗҫӗсемпе пуян пулчӗ вӑл. Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен фестивальне Чӑваш Енри тутарсен наци автономийӗн ертӳҫинче чылай ҫул тӑрӑшнӑ Фарид Кибатдинов 9 ҫул каяллах пуҫарнӑ пулнӑ. Унтанпа чылай ҫул иртрӗ пулсан та вӑл хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасӑр пултарулӑх коллективӗсемпе юрӑҫсене пӗр лапама пухать. Хальхинче те туслӑх уявне Чӑваш Ен, Тутарстан, Мари Эл, Чӗмпӗр, Чулхула тӑрӑхӗсенчи юрӑ-ташӑ ӑстисем килсе ҫитнӗ. Ытти регионсенчи 60 яхӑн хастар савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва онлайн мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Пӗрремӗш хутчен эпир кунта пирӗн пата положени килсессӗн эпир тӳрех ярса патӑмӑр хамӑрӑн национальный ташӑна чӑваш ташши Ахаяс. Питӗ хавас пирӗн ташӑна курнӑшӑн, суйласа илнӗшӗн, эпир кунта паян пире кунта чӗннӗшӗн. Хамӑр пултарулӑхпа халӑха паян савӑнтаратпӑр тесе шутлатпӑр. Фестиваль икӗ тапхӑрпа иртнӗ. Малтанласа конкурсантсем хӑйсен ӗҫӗсене куҫӑмсӑр майпа тӳресем патне ҫитернӗ. Вӗсенчен чи-чи пултаруллисем гала-концертра халӑх умӗнче хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Фестивальте хутшӑнма палӑртса 100 ытла заявка килчӗ пирӗн пата. Эпир вӗсенчен пуҫтарса илтӗмӗр чӑн лайӑх коллективсене, пултаруллӑ коллективсене. Шутлатӑп, ҫакӑн пек фестивальсем пирӗн кашни ҫулах ирттермелле. Вӑл пулӑшать халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме Чӑваш Республикинче, аталантарма малалла та. Фестивале халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес, хутшӑнӑва ҫывӑхлатас, тӗрлӗ наци культурине упраса хӑварас, вӗсене ӑруран ӑрӑва вӗрентсе пырас тӗллевпе пуҫарнӑ. Палӑртнине кашни ҫулах пурнӑҫласа пынине уява хутшӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫынни ҫирӗплетет. Хальхинче Гран-прие тутар юррисен Ялкын ансамблӗн хастарӗ Ева Аркадьева, ҫавӑн пекех Каҫал тӑрӑхӗнчи Мишар юрӑпа ташӑ халӑх ансамблӗ, Тутарстанри Гульжамал фольклор ушкӑнӗпе Авел данс хореографи ансамблӗсем тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.